Halo guys, kembali lagi di Batuk. Bagaimana tuh dok? Batu, bagaimana tuh dok? Halo guys, jadi seneng banget pada hari ini aku Steven bakal nemenin kalian di acara podcast Batuk yang perdana. Nah, buat kalian nih yang bingung banget, ini sebenarnya podcast apaan sih? Batuk itu podcast apa sih? Kok namanya kok Batuk ya? Nah, jadi aku jelasin terlebih dahulu ya. Batuk itu sebenarnya podcast yang membahas permasalahan-permasalahan di mahasiswa kedokteran. Jadi kamu boleh banget nih, kamu ya buat mahasiswa kedokteran, mungkin mahasiswa lain juga boleh kalau kamu join ke kita. Ya, jadi kamu tinggal DM aja ke aku. Nanti kita bakal bahas bareng di podcast selanjutnya. Kita bakal datengin narasumber-narasumber berkualitas yang tentunya bakal membahas permasalahan-permasalahan kamu. Misalnya nih, kamu nih sebagai mahasiswa kedokteran pingin banget ikut olimpiade kedokteran. Nah, siapa sih nggak pingin? Aku aja pingin kan. Tapi ini sering banget aku temuin ya, termasuk aku sendiri juga bingung. Gimana sih cara memulai belajar untuk olimpiade, untuk mulai mungkin mentoringnya bagaimana, dan materi-materinya apa aja sih. Nah, misalnya kamu punya unek-unek seperti itu, kamu tinggal DM aja ke aku. Podcast kami bakal datengin narasumber-narasumber berkualitas. Contohnya aja mungkin pelatihnya RMO. Kalian tahu RMO nggak? Ayo. Tahu lah ya mestinya, Regional Medical Olympiad. Kita bakal datengin pelatihnya atau mungkin pemenang-pemenang RMO tahun-tahun sebelumnya. Nah, jadi itu tadi ya, kalau kalian punya unek-unek, tinggal DM aja ke aku, Steven PRM, STEPHIN PRM di Instagram. Oke, tanpa basa-basi lagi, hari ini kami sudah bersama dengan narasumber kami, yaitu Kak Fajar. Nah, bagaimana nih Kak kabarnya pada pagi hari ini yang cerah ini? Lumayan baik. Baik ya Kak, baik. Seneng nggak Kak dipanggil ke podcast kami ya? Ini yang pertama kan? Iya, ini ya, Kak, jadi ada di video pertama kami ya. Mungkin aja kan podcast kami kan nanti go to YouTube internasional, go to nasional. Amin ya Kak, amin. Ya Kakak ini sebagai narasumber pertama kami. Boleh nggak Kak, mungkin kesannya gimana Kak dipanggil di sini? Lumayan seru sih, biasanya beda banget dari yang podcast biasanya. Beda ya kayak gitu guys. Iya. Podcast kita tuh beda sendiri guys. Batuk tuh beda sendiri. Apa Kak bedanya Kak boleh? Lebih santai sih. Lebih santai. Iya, kalau biasanya kan kayak wawancara di TV kan, kalau di sini tuh kayak oke, kita sambil ngalir aja, sambil ngobrol aja ya, ibarat ya tahu bimbingan bocor gitu. Oh, iya. Kenapa harus menunjukkan bocor ya? Oke, nah jadi kakak tahu gak sih kenapa hari ini kakak dipanggil ke podcast ini? Nggak tahu. Gak tahu ya kak? Iya, Kita belum bikin briefing. seru, Belum briefing Ini ya. bikin seru. Ini gitu. Jadi hari ini kak, kita itu akan memperingati di bulan Desember nanti, itu Hari Cacat Internasional. Kakak pernah dengar nggak mungkin sebelumnya Hari Cacat Internasional? Kayak pernah sama-sama denger gitu. Sama-sama ya kak? Iya. Aku malah sama sekali gak pernah dengar. Belum pernah dengar sekali, tapi mau bikin podcast ini. Ya, jadi kami ditugaskan untuk membuat podcast yang bertema Hari Cacat. Kami Google dulu kak, apa sih sebenarnya Hari Cacat Internasional itu? Kita cek, sama kita cari-cari, dan kami menemukan tim kami sepakat untuk membuat tema dari podcast kami, yaitu pada hari ini, yaitu mental illness pada mahasiswa kedokteran. Nah, ini buat yang belum tahu, Kak Fajar ini mahasiswa di kedokteran UNER, dan sekarang sudah semester berapa kak? Semester 7. Semester 7. Oh, sudah mau lulus ya ini kak? Amin. Sudah skripsian juga kan? Sudah macam-macam. Sudah sih. Sudah lulus berarti kak ini. Tinggal lulus esket aja berarti ini. Belum juga sih, masih ada beberapa tugas yang harus dipenuhi. Oh begitu ya. Gak masalah kak, sudah bisa dibilang sudah berkompeten lah kak sebagai narasumber kami untuk membahas masalah di mahasiswa kedokteran. Nah jadi gini kak, kenapa kita hari ini membahas topik ini? Jadi kemarin kita itu search di Google kak, dan menemukan suatu berita yang unik tuh kak. Yaitu ada mahasiswa kedokteran dari negara apa saya lupa kak. Dia itu sampai suicide, bunuh diri kak. Gara-gara dia tuh stres, depresi, masuk ke kedokteran. Gitu kan. Nah, kalau boleh tahu nih kak, ada sih nggak temennya kakak atau mungkin yang juga stres kayak gitu kan? Kalau stres banyak sih. Banyak ya. Iya. Atau mungkin kakak juga termasuk ya kak? Ya termasuk. Kenapa kok bisa stres? Apa kak stresnya? Bahkan kan gini ya kak, kalau aku ya terus terang aku, ya mungkin gara-gara saya masih semester 1 ya kak. Ini kita tuh lagi masa bangga-bangganya nih kak masuk ke kedokteran, apalagi masuk di UNER kak, ranking 369 nih kak UNER. Iya, waduh, 369 buat rank. Nah, kita tuh pada masa seneng-senengnya, dan kita malah nggak tahu kak, atau mungkin aku ya nggak tahu kenapa kok mahasiswa kedokteran itu banyak bilang tuh, wah kamu jangan masuk sini nanti stres banyak banget, stres-stresnya. Kenapa enggak? Apa yang mungkin kita tuh jadi stres di mahasiswa kedokteran? Karena standarnya lumayan tinggi sih bagi mahasiswa kedokteran itu.
Kenapa nggak standar apa nggak? Misalnya dapat nilai A harus berapa berapa? Oh, bahkan bukan standar nilai, tapi standar kemampuan kita untuk praktik nantinya sebagai seorang dokter. Oh, Iya. gitu. Iya. Gimana tuh kayak apa yang membedakan kita sebenarnya? Ya kayak tadi kan sebagai seorang dokter kan ada beberapa kompetensi yang harus dimiliki ya. Oh, Iya, dan itu ada banyak sekali kompetensi yang harus dikuasai sebagai dokter umum. Nah itu standarnya sangat tinggi, harus bisa melakukan tata laksana yang paripurna dari mengetahui itu penyakit apa sampai memberikan obat yang tepat sampai setelah penyakit sembuh bagaimana. Itu dokter umum itu harus bisa banyak. Nah itu standarnya sangat berat gitu. Sangat berat ya guys. Nah ini ada aku baca-baca lagi banyak banget kasus dan aku yakin banyak banget mahasiswa baru yang juga mengalami hal ini kak. Karena teman saya sendiri, aku punya teman kak, namanya F tuh kak. F, aku samarkan aja ya, F namanya itu. Dia sering banget kak curhat ke aku tuh kak. Aduh aku ngapain sih masuk ke sini tuh karena dia tuh sebenarnya kak nggak suka atau nggak punya passion kak di kedokteran. Tapi dipaksa orang tuanya gara-gara dua-dua orang tuanya itu dokter. Itu Nah, banyak banget ya. Banyak. Teman-temanku juga kayak gitu. Waktu aku terima di SBMPTN itu orang tua aku sampai harus ngomong ke aku, Kak, jangan dibocorin ya kok kamu masuk kedokteran ya. Antara ini yang teman-temannya yang anaknya dokter bisa dimarahin kalau kamu ketahuan. Oh, kebetulan berarti temennya kakak itu yang dokter tuh gak keterima dia untuk dokter. Iya. Oh, kakak emang keterima ya? Iya. Oh, gitu ya. Ya memang berarti banyak ya kak kejadian kayak gitu. Ya, tapi kalau boleh tahu nih, kalau boleh tahu, kakak ini sebenarnya masuk kedokteran gara-gara passion atau sama seperti teman-teman saya tadi kak, dipaksa orang tuanya. Yang mana ini kak? Temenku relatable sih, aku kayak temennya sih. Waduh, gitu kan dipaksa jadi sama orang tuanya. Ya nggak sampai dipaksa gitu sih, lebih diarahkan. Didoktrin secara lembut ya kak. Iya. Jadi sejak SD pun nanti dokter ya kalau udah besar. Iya nggak gitu juga sih, pas SMA baru diomongin kayak ini kan masuk mana. Ya pasti pengen masuk biologi ya di universitas tetangga kita atau universitas provinsi sebelah ya, tapi ya kayak nggak kesampaian gitu. Akhirnya di UNER ya, termasuk Iya. fakultas kedokteran. Nah ini aku mau tanya-tanya lagi ya. Tadi kan kita bahas soal suicide di kedokteran ini. Ada nggak sih kakak tuh pernah punya teman atau mungkin siapa gitu yang bisa dibilang hampir mau suicide gara-gara gak kuat belajar di fakultas kedokteran? Belum pernah denger sih, tapi banyak rumornya, tapi aku nggak mau ngomong di sini karena Gak usah sih kak, iya, nanti. karena Iya. kasihan kalau kita. Tapi memang ada rumor-rumor kayak gitu ya kak. Rumor-rumor ada, tapi kita nggak tahu apakah bisa dipastikan apa enggak. Ya namanya juga kerahasiaan, nggak tahu sampai umbar-umbar kan nggak juga orang. Aku mau tanya kak tadi, kalau di kedokteran nanti kompetensinya itu kan 10 dia dibilang dia kak. Tapi banyak banget kita teman-teman kita tuh yang mungkin ambis banget ya kak. Iya. Ambis banget sampai mungkin kumlot kayaknya. Kakak ini bisa dibilang nggak ambis banget kak dalam kehidupan fakultas? Enggak. Aku tidur jam 8 malam. Temen-temen kan tidurnya jam 3 pagi. Dia tidur jam 3 pagi. Ngapain aja kak? Itu berarti dari jam pulang misalnya kuliah FK jam misal aja jam 3 sore misalnya kak. Iya. Jadi mereka tuh sampai jam 3 pagi itu belajar. Iya. Kalau kakak berarti kakak nggak belajar ini kak? Iya. Jam 8 pagi itu nggak belajar kak? Ya kayaknya nggak belajar sih, soalnya ya kayak pulang dari kampus, mandi, makan, buka buku sebentar terus tidur. Mungkin bukunya masih kebuka di tempat tidur, nggak tahu ya, karena jarang-jarang juga lihat bukunya. Gitu ya kak. Mungkin tapi ini ya kak, ini ya para batukers yang belum tahu ya. Kak Fajar, mungkin kalian belum tahu kan kenapa kita hari ini ada Kak Fajar di sini ya. Aku mau cerita sedikit tentang Kak Fajar. Kak Fajar ini baru aja mingguan ya kak ya. Iya, seminggu lalu. Kak Fajar ini baru saja mempublikasikan sistematik reviewnya sampai tembus Scopus. Padahal nih kakak tadi bilang kan, kalau dia tuh kehidupannya, aku tidur jam 8, leha-leha, gak habis, segala macam. Tapi dia sekali publish artikel langsung masuk Scopus. Gila banget gak sih? Gimana kak, kakak bilang leha-leha tapi bisa masuk Scopus tuh gimana kak maksudnya kak? Boleh dijelaskan gak kak? Soalnya aku punya banyak banget temen kak, yang sering ngomong ke aku gak belajar nih, aku gak belajar. Tiba-tiba dapat A kak dia. Aku nggak belajar tapi dapat D. Ini kayak teman saya lagi nih ini. Oh begitu ya. Iya kayak. Oh iya. Tapi kenapa bisa masuk Scopus sih kayak gitu? Iya sih. Itu gimana kak perjuangannya, boleh tahu nggak? Itu nunggu 2 bulan sih, kayak kita nggak tahu kepastiannya kayak gimana. 2 bulan itu menunggu kira-kira ini diterima apa ditolak ya. Kalau ditolak bakal ngulang dari awal. Ternyata ya semesta mendukung. Iya kak, tapi enjoy nggak kak melakukan itu, menunggu selama 2 bulan, revisi, pasti sering revisi kan nggak mungkin Satu kali revisi aja sih. sekali revisi doang. Iya.
Gak salah kita panggil Kak Fajar aja pakai. Oke, itu keren banget. Sekali revisi langsung masuk Scopus. Keren banget. Kita mau bicara apa lagi ya tentang stres itu? Mungkin ini aja nih Kak. Ya, kan teman-teman Kakak itu sekarang sudah semester akhir nih Kak. Iya. Mestinya semakin akhir itu mata kuliahnya semakin sulit. Atau enggak? Kalau di tempat lain, prodi lain semakin akhir itu tinggal skripsi aja kan. Jadi mata kuliah lain kan mungkin udah kayak piece of cake gitu kan, tinggal dimakan terus dilahap terus sudah selesai. Tapi kalau di kedokteran makin lama kenapa makin banyak ya? Malah gitu ya, makin banyak. Iya. SKS-nya makin nambah. SKS-nya ya tetap lah 24. Kayak apa tuh SKS? Biasanya kan ada nggak sih misalnya biografi kedokteran 3 SKS 2 SKS kayak gitu nggak? Permatkul bobot permatkul. Iya. Makin nambah gak gitu? Ya masih 2 masih 3 tapi dosennya sering ngomong ini kok tahun ini kok dari 2 SKS aja. Pas perasaan tuh aku jadi mahasiswa 6 SKS dah. Ya mereka ngomong kayak gitu kita shock sendiri. Dosennya nggak terima ya Kak berarti? Iya. Sama-sama dosen harusnya lebih sulit harusnya ya kalau. Iya, kayak nggak rela hidupnya orang lain jadi lebih mudah. Ya udah gitu Kak. Nah ini Kak yang aku mau tanya tadi kan Kakak bisa tentang dosennya Kakak sama masalah dosennya Kakak ya. Mungkin kalau ini Kak, tadi kan ada berita ya Kak yang suicide di luar negeri. Kakak pernah baca nggak gitu mungkin Kak? Apakah bobot SKS ataukah beban kompetensinya di luar negeri itu sama di Indonesia Kak? Kayaknya nggak bisa dibandingkan secara langsung sih, karena ya sistem pembobotannya juga beda, terus kompetensinya juga beda. Tapi kalau di luar negeri sih beban pasiennya sih lebih sedikit ya, karena pasien ini nggak sebanyak di Indonesia, terus permasalahannya penyakitnya juga nggak sebanyak di Indonesia. Maksudnya penyakitnya kalau di Indonesia masih penyakit menular ya, kalau di luar negeri kan udah tren sekali, trendful ya, trending, ya trendful, trend sangat tren ya, penyakit yang tidak menular, penyakit degeneratif gitu. Jadi kan lebih laksanaannya mungkin lebih mudah karena nggak perlu mengendalikan masyarakat gitu. Jadi sebenarnya kalau dipikir-pikir seharusnya di luar negeri itu relatif lebih mudah ya Kak daripada Indonesia Kak. Iya. Tapi malah yang di berita-berita tadi aku cari-cari di berita itu jarang banget ada cerita mahasiswa kedokteran tuh suicide, jarang banget Kak kalau kita lihat di Indonesia. Yang sering itu di luar negeri ya kayak punya terus apa ya British itu Kak. Itu banyak banget Kak berita yang medical student suicide segala macam Kak. Tapi sebenarnya tuh malah menurut Kakak tadi lebih gampang di sana ya Kak daripada di Indonesia. Ya mungkin karena juga kan aku sebagai mahasiswa Indonesia ya kan nggak pernah merasakan bagaimana di luar negeri kan. Ya menurut Kakak aja nggak apa-apa. Ya, ini opini aja. Iya menurutku ya mungkin lebih di satu sisi lebih mudah karena penyakitnya tidak terlalu banyak, tapi lebih susah juga karena lebih komprehensif sistemnya mereka. Ya mungkin mentalnya anak sana yang lemah ya Kak dibanding enggak lah, aku yakin sama-sama kuat kok. Iya. Bahas apa lagi nih kayaknya? Ini aja Kak punya pertanyaan Kak. Buat ini anak-anak yang SMA itu banyak banget ya Kak. Temenku aja dulu tuh yang ambis mau masuk ke dokteran segala macam gitu. Mungkin apa nih Kak yang harus dipersiapkan buat masuk SMA untuk bukan buat SBMPTN ya Kak, itu beda lagi ya Kak. Ini bukan nggak masuk kita Kak dulu. Untuk menguatkan mental Kak mungkin Kak. Apa aja kan kita tahu kan mungkin juga bukan buat mahasiswa SMA tapi buat mahasiswa baru seperti kita ini. Apa yang harus dipersiapkan mental kita untuk menghadapi tekanan nanti Kak untuk di kedokteran di semester akhir gitu. Apa Kak? Kalau aku ya dari psikiaterku sendiri nih. Loh, Kakak pernah psikiater? Benar. Ngapain? Maksudnya ngapain harus kaget ya kan? Kayak oke ke psikiater ya udah nggak apa-apa gitu, nggak perlu dibuat nggak usah dibacaannya aja. Kamu ke psikiater oke, kamu ke dokter oke, silakan. Ya. Psikiater di mana Kak? Di Menur. Menurut mana ya? Menurut mana Kak? Masih Surabaya Kak? Masih Surabaya. Oh Surabaya, daerah Surabaya gitu. Iya. Ya maaf ya karena aku masih semester 1 ya udah apa. Jadi Kakak sering banget ya ke psikiater gitu. Ya, tiap bulan aja. Tiap bulan Kakak ke psikiater jadi konsultasi. Jadi apa Kak boleh diberitahu buat mahasiswa baru apa sebenarnya yang Kakak bicarakan psikiater sama tips trik supaya menjaga mental kita Kak? Ya aku ke psikiater cuma buat check up aja sih. Kayak kondisinya kayak bagaimana menghidupi hidup yang terbaik dengan cara yang terbaik, yang paling enggak dengan cara yang tidak menyusahkan orang lain, tidak menyusahkan diri sendiri gitu. Kalau dari saranku sih sebagai mahasiswa untuk siswa-siswa SMA ya, hidup itu jangan dibuat rumit. Tuh, hidup jangan dibuat rumit. Iya, yang akan datang dinantikan tapi jangan sampai susah-susah. Yang sedang terjadi dijalankan saja, yang telah berlalu dilepaskan.
termasuk mantan. Gitu ya. Mantan. Iya. Kakak kebetulan sudah punya pacar belum nggak di pacar? Iya. Belum ya. Jadi boleh banget ya kalau kalian tertarik sama Kak Fajar. Mungkin ini kakak baru mau lulus ya ini Kak. Jadi jarang banget Kak, keren banget punya pacar mahasiswa kedokteran, keren banget punya publikasi Scopus, ya kan ya. Ini Kak, aku mau tanya Kak, kira-kira perlu nggak Kak kita sebagai mahasiswa kedokteran rajin banget, nggak harus rajin banget ya, tapi secara teratur check up ke psikiater, apakah diwajibkan? Kalau aku menyarankan sih, karena kita kadang itu nggak tahu bebannya itu kayak gimana, berapa beratnya beban itu, sampai kadang-kadang ketika timbangannya hampir patah gitu. Kita nggak tahu kadang itu, banyak sekali teman-teman itu yang ini anak ini semestinya udah kayak curhat ke siapa gitu, tapi dia nggak curhat-curhat, begitu udah mau masalahnya mau meledak baru dia itu kan agak susah, karena ya bagaimana yang kita tahu di fakultas kedokteran itu sangat susah sebenarnya. Iya. Jadi kalau aku rekap ini ya dari podcast kita. Jadi yang pertama kita tuh nggak boleh bikin tambah ruwet, nggak boleh diruwet-ruwetkan dalam aja, dibuat santai gitu aja ya. Dan yang kedua mungkin bisa juga seperti tips ya Kak Fajar. Kak Fajar itu udah dibilang tadi rutin nggak sebulan sekali konsultasi ke psikiater. Jadi boleh banget nih buat mahasiswa yang mungkin kalian punya dari rumah sendiri tuh sudah ada tekanan mental dan dibawa ke fakultas kedokteran ditempa lagi tuh mentalnya kan, jadi tambah bisa tambah kacau, bisa tambah gila kan gitu tadi. Iya, mental stres. Nah itu. Jadi itu ya Kak, mungkin saran-saran dari Kak. Rajin-rajinlah ke konsultasi ke psikiater, dan yang terakhir jangan pernah bikin ruwet hidup sendiri. Benar ya Kak ya? Ya, oke, mungkin ini sudah mau selesai Kak podcast kita. Terima kasih sekali Kak sudah mau datang di acara podcast kami. Ini kita ada hadiah nggak ini buat Kak? ada Kak. Jadi ada Kak. Kita selalu persiapkan Kak. Jadi semoga kita semua dapat sehat ya Kak di kuliah fakultas kedokteran ini, dan juga dapat berkuliah dengan baik. Oke, itu dia podcast Batuk di episode yang pertama. Semoga kalian suka ya melihat dan mau lihat sampai episode yang terakhir. Kita ada episode terakhir, selain kita ada episode 2 gak sih? Ada ya pastinya ya. Adalah podcast. Jadi nantikan aja di episode podcast Batuk Bagaimana tuh Dok yang kedua. Bye-bye. Batu, bagaimana tuh Dok? Lul.